Itinagan ti Ama. Napalabas. Kaya't ni Monica surutan dagiti dadakkel na iti iruruwarda. Ngam linapdan da ito niyaya ising. Madama ti panagsarsarita da adwa. Idada nakita ti balasang alalaki ang nakastrek iti inaladan da. Iti sa bali abangir. Nasdaw ni Hepe Salvador. Iti kilata pimanaw ta agasawa arogante iti simbaan. Naamuan na nga rod ko ni Padre Simon ti makagapo. Iso anang ikuyog iti sumagmamano a pulis. Ket sinurot dan dagiti agasawa. Iti daytamot lang aldaw. Simurot ni Don Leon iti presinto. Ket nagsarita da ni Hepe Salvador. Itagagayem. Denggen nyo tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Maawatak, Hepe. Talaga habit niya min anarigat ti trabaho yuket. Kang runan iti amin. Napagkat. Ha? Iso ang maawatak. Tilaeng kanayon niya itaw dawat ko. Saan ko mamapasamakan ka, tinapasamakan niya kan iti pamilya. Nagbidot kayo iti dayta, Don Leon. Ngamin, napasarak matanda. Ano daytay? Don Leon, umay kayo. Ang mga nuan niya ti mapasamak. Kartingan nyo. Hepe! Darasan nyo, Don Leon. Sumurot kayo kanya. Ay na mayura, no amuyol ako ma. Nalaos ti da nagkoga po itinapasamak. Kinapudno na. Aging gaita, agtigtigirgirak pa'y laang. Ising, makatulong kumayay kopya ti CCTV nga inala dagiti pulis, ma'am. Tapno matiliw dayjay alalakay. Kastamot ti idaw-dawat ko. Sino nga ta talaga dayjay? Diyak mo, ising. Awan apulos ti pamalpalat-patak. Adda ka din nadangran, ti Juan Mendez. Ni Lopez, Hepe. Ngam na ipanan ni di ospital. Saan ang mabalinda ito'y napasamak? Agtignay tayo. Ang mga nuadalang iti aglawlaw ti responsable iti daytoy. Matungpal, Chief. Alan, darasan nyo. Yes, sir. Agsubliak iti ayan ni Don Leon. Napalalo ti dalag na. Hepe! Anya tinapasamak? Napabetak ti may sapas at ti presinto. Anya? Hepe, ang mga noada pa'y sa bali abuntak ni ti presinto. Diyak pa'y kaya ti mataya. Ha? Ne, at dandag iti kakadwa akamang ti iudi. Hepe, di nagpanawan dito'y. Pag-aasim! Di kagdanag, Don Leon. Awan ti dakes ang mapasamakan ka. Hepe, adan ni Bugi. Naska na pumanaw kami dito'y. Delikado! Ano nga ta tinapasamak? Apaya kalat ang nagpapanaw dagiti daddo mga pulis nga da dito simbahan. Dagiti laddo a pulis asigod nga da dito tinagbati. Sa bagay, napintas agun daway daytoy. Nalaklaka makalibas sa kamapan iti ayan da mayora. Talaga nga minamadanagan at itinapasamak ijay. Dagiti maag a pulis. Nakaro ti panagdanag daytay. Nang runa di sumangka maaga hepeda. Amo. Talaga nalaing ka, Bugi. Awanan ti makulakan ka. Yaman na, amo. Kat itimpakitak analaos sa panagdandanag ko kampay iti. Itay adda aki jay presinto. Sigurado, mapunasentan niya man na panagkatap kanyak ni Hepe Salvador. Sigurado tayo dam. Isong awanan ti rumbeng. Apagdanagan nyo. Kumpirmado, Chief. Ay idi tinaramat daan ng pabitak iti dayja apaset ti presinto. Ad-adalan ng dagiti kakadwa dagiti CCTV ana imontar iti asidag ti presinto. Bareng no maamuan tayo, no asino ti responsable iti napasamak. Nalabasan da ito ang mapaspasamak, Mendez. May babalaunayan ti moralidad tayo. Gapo kadag ito ang mapaspasamak kita. Chief, talaga akar-karitan da tayo dagiti managdakdakes. Kat rumbang lang agtignay tayo.
ipakita tayo kadakwada, asaan da tayo akabaalan abot-buton. Ha, Padre Simon. Manang Ising, in ka gumakti may dito'y tamadanagan ak. Tinasaya at Padre, sumrakayaw. Adda di taunag damam tiyona kun muli ka. Agyaman ak, Manang Ising. Dito'y Padre, umay kayo. Adda dito'y damam tiyona. Agigiddan dagiti mapaspasamak, Mayora. Wan nga rod, Padre. Naimbaglakit din tawan ti dakas anapasamak kada ising kan mo ni kaitay. Tirigat na. Saan mo't anatiliw no asino man dayjay? Day tangarod kat. Una yan Aywan gayang, Padre. Naimbag man ta pinalubusan da ka pimanaw iji simbaan. Naglibas ak lang, Mayora. Kasano an aramid mo day ta? Kasano an nalibasam dagiti pulis nga agbambantay ijay? Dagiti lang dua pulis asigod nga agbambantay jay. Ti adda itay, Mayora. Kalat nga minapimano ti daduma. Diyak amo, no apay. Ne, amangan no addandan yun. Mabait laan, Padre Simon. Anya ter aramidan ni Padre Simon diti balay. Madanagan kada tayo. Iso nga imay. Ano niya? Hindi, agulay ka man yun. Idinaamuam nga da napasamak iti simbaan. Nagdanag ka, iso na pantay jay. Ngam itatanasang putam diti balay ni Padre Simon. Madlaw amasurun ka. Saan may tiyona? Epekto la siguro da ito'y tinapasama kay presinto. Bayat ti kadak jay. Ha? Apay? Anya tinapasamak iti presinto? Talaga asaanin ang natalgat ti oray asin, Padre Simon. Monica, Kas kumay tinapasamak dito balay. Mismon ang balay mi dito'y. Nga maadala ta ti mapasamak kasaan anam namaan. Nakabutbutang. mapukpukaw ka din ti panagtalak mo iti Diyos, Monica. Laglagi pa yung ati Diyos. Kanayon at arabayan na dagiti parsuana. Nangruna, dagiti mamati, ken agtalak ken kuana. Iti kaanuman. Santo ang mapukaw ti panagtalag ko iti Diyos. Kasta, daytan ti kapintasan anangag ko nga insawang mo. Naimbaglakit din tawan ti dakas anapasamak kan ka, Leon. Wan nga ron tiyona. Iso nga apaman na si Mangpet ijay ni Bogi. Pimanawa ka dagos. Una yan. Nagado tinapasamak itangal daw. Tiyona. Isumot lagayam ako na ni Padre Simon. Akala at apimanaw dagiti pulis iti simbaan. Gayam, addan dakas anapasamak. Nalaing ti awanan ba en, Chief? Amunan no niya tinararamid na. Kabisado na tinakaimuntaran dagiti CCTV. Nga adda iti asidag ti presento. Anya ti kayat mo asawen, Mendez? Saan apulos ang nakita iti CCTV? Ti responsable iti napasamak dito'y presento, Chief. Anya? Day tatagpayso, Chief. Ket, ti kopya ti CCTV nga inala tayo ije balay da Mayora. Anya ti nakita dagiti kakadwa tayo ijay. Adda atap dagiti kakadwa. At tinakastrik ijay idi anang pabitak iti may sa alugan da Mayora. Ket isumot lang ti lalaki ang nakita ni Monica. Anya? Saan akong nagbayag, Mayora? Padre, Di mo ko maliplipatan dagiti na ibagakan ka. Kirad ti pakinakam ti kasapulan iti daytoy agundaway. di kagdanag, Padre. Laglagi pag-akanayon dayta. Nasayat no kasta, Mayora. O sige, patuluyat nga rodan. Ay, Diyos ko, kastagayam tinapasamak, ma'am. Kasta ti ko na nilyon. Nakabutbutang isin. Ma'am, Nalaing dagiti agar-aramid iti dakas. Amuda ti ar-aramidan da. ay na, anya amuntang. Ngam husto ni Padre Simon.
Saan arumbang ang mapukaw ti panagtalag tayo iti Diyos? Sigurado ka kadi iti dayta? Laglagi pam timbagakan ka, nga ado ti pakakumikuman mi ita, gapo iti ado na pasamak itanghal daw. Isu ati kasapulan, kat daytay sigurado nga impormasyon. Nukas tangarod, naskan nga agtignay kami adagos. Agyaman na kitinyawag mo. Sige. Sarakan naktulaeng para ititangdan mo. Bye. Naskan ang makasaritak dagiti tao. Planuan mi adagos ti isayang kat mi nga operasyon. Apay di ka pailayang maturog, Jonah. Jack Macklon ti mapaspasamak. Ha? Kaslamot nga minan awan ti serbik nga inatiili. Anya? Si Kamet. Saan man natila sasawem? Makunkonsensya ak lang amin. Ha? Anya kumatipa ka kung konsensyaan. Saan na arumbang nga isawang ko pailaang kan ka, Leon? Patsak nga amumon noan niya ti kayap ko asawan. Bimanaw ti daddu maapulis nga adda iti asideg. Ngem addalat ta nagbati kadakwada, Monica. Nalapit a biniling ida ni Hepe nga agbantay, Yaya. Nasaya at mata. Uray kaskasanaw sa anak amadandanagan launay. Yaya, Kalpasan tinapasamak dito'y balay. Ay na, mabuteng ako na talaga. saanin aday ta ti pagsaritaan ta, Yaya? Aginanatakit din, taadalaman ti rabii. Nakasagana ka katin, Mendez. Wan, Chief. Nasaya. Jak kayat ang makalisipay dagiti awanan bain nga agi deliver iti droga. Nasken ama kemagtayo itan. Chief. Nasken nga agbaligi da ito yung operasyon. Kat kasayaatan no at dapay ti makamagtayo asibibiyag kadagiti padpadaanan tayo at pusher. Sapal ako mga rod, Chief. Ala, agsagana kan. Dahil ang yaman nga oras. Sumangpeten dagiti urayan tayo. Agbaligi nga tate operasyon de Hepe Salvador. Gagayem di uliwayan na dinggen tituloy tinubela tayo na paulwan. Itinagan ti ama. Itinagan ti ama! Napalabas. Madama ti panagsarsarita da Don Leon Rugante ken Hepe Salvador ijay presinto. Idikelat ang napabetak ti may sa apaset tinasao apasdek. Nakita ni Hepe Salvador tinalao sa panagdanag ti Don. Ngem ti saan nga ammo daytoy ket na igagaragayam ti amin. Iti sa bali abangir. Napan ni Padre Simon iti balay ti pamilya Rugante. Gaputa madanagan daytoy. Kabayatan na. Nakaawat iti tip de Hepe Salvador may papan kadagiti agsangpet at droga. Isu nga iti daytamot la arabii. Nagtignayan dagitoy. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti ama. Nakasagana ka katin, Mendez. Wan, Chief. Good. Jak kayat ang makalisipay dagiti awanan bain nga agi deliver iti droga. Nasken ama kemagtayo idan. Chief. Nasken nga agbaligi da ito nga operasyon. Ket kasayaatan, no at dapay ti makamagtayo asibibiyag kadagiti padpadaanan tayo a pusher. Sapal ako mga rod, Chief. Anan, agsagana kan. Taiti anyaman nga oras. Sumangpeten dagiti urayan tayo. Areglado, Chief. Saan tayo nga itulok ang makalisi damay? Oh, Mendez, addan dagiti urayan tayo. Kunakno nakaturog kan, iha. Apay nga da ka ditoy. Jakman amo, mama. Ngam sa bali ti agparparik na kanyak. Ha? Apay nga min? Agparparik na ngamin kanyak. Kaslada na kastrak di ti balay. Apay nga rod arimor ka iti siled mo. Nukas tagayam ti marikriknam. Jakman amo, mama.
Diyak maawatan, tibagig. Napalawlawan min dagiti lalaki. Saan arumbang amakalisi dapay? Sumuko kayon! Napalawlawan da kayon! Men! Open fire! Parmagan tayo da kakadwa! Saan arumbang amakalibas da? Ne. Jonah. Apay ang nakatugaw ka iti igid ti kamata. Ano ka di ti mapaspasamakan ka? Apay adi ka pala natorog. Kaskastrat ko lang amin. Siniguradok pa yan nagsublin ije seled na ti anak ta. Apay ni Monica. Nakita kita'y rimuarak dito seled ta. Ada iti salas. Kasla ka nung amin marikrik nana nga adda nakastrat dito'y balay. Anya, Oh, sa dino ti papana? inakbilinan anay bag ni Bogi. Ang mga noanyaki di ti mapasamak. Hold your fire! Hold your fire! Hold your position! Awan pa iti agmarangmang. Delikado. Naskan ang masigurado nga umuna. Anatalggan ti rumar. Jak lakit di kayat nga adda maisagmak kadagiti kakadwak. Tay giant ambulansya anak kailuganan ni Buado, Chief. Sapay la ko matasana grabe ti sugat na. Panagkunakit saan mo, Chief? Nakasao tayo mo't itay. Kat kunana akabailan na. Ala, agsuki tayo ti aglawlaw. Dagiti ebidensya. Nasken a maala tayo amin. Anya jay ko ng Bogi. Nakumpiskar dagiti pulis ti simmangpet nga epekto sa amo. Anya, kasanwa na pasamak na ita. Panag ko nakamo. Nakaawat ititip dagiti pulis. Tanapasamak ti inkwentro. Iti mismo a lugar apagiinnawatan ko ma. Anya, Ti pagimbagan na laeng amo. Awan, tinanano ka dagiti tao tayo. Tao, ti katransaksyon nyo, dagiti na isagma. damit! Amang ano pagarupon ti katransaksyon nyo. Adi noble cross tayo dagiti tao na. Nangruna, kat sana pa nang iti bayad, dagiti epektos. Padaman gaya man napasamak nga engkwentro, Narding. Wen Simon. Talo a tao ti napapatay iti engkwentro. Pasig akamang tinasalaw mi ag grupo. May sa akadwak a pulis ti nasugatan. Ngam nasayaatan ti kasasad na. Naimbaglangan, tasana napakaruan ti kadwang. Wen nga rod, Ket anya ti nasaloyo. droga. Anya? Dahit ati agpaiso, Simon. Ket no nakalusot dayjay, adu ko maabiyag ti agtutubo, ken inosente ti madadael. Gapo kadagijay at droga. Naulimag tinapalabas arabian niya, Monica. No dito'y mismo nga ayan tayo. Naulimak yaya isin. Ngam iti sa bali a lugar. Adadakas anapasama. Anya, Ada nakainkwentro dagiti pulis iti rabii. Dayta ti agdinamag itan dito ili tayo. May sa nga pulis tinasugatan. ay Diyos ko. Ngam pagsayatan na yaya. Nakumpiskar dagiti pulis dagiti droga. Ha, droga manan. Wanyaya? Kan adapay napapatay da kadagiti managdakdakas. Imbagak madtangkan ka. Awan pa ka inaigan kanyak dagiti napapatay dagiti pulis. Saan ko at tao dagitay? Iso apang ngasim. Tadi na kumapagsaludsudan may papaniti na pasama kiti rabi. Nang runa ti may papaniting kwentro. Sa anak payla nagdamdamag. Ngam depensa amon ti bagim, Leon. Jonah, Kasano nga inunaan ka laeng. Tay ti kastapay ladyan mo.
sa balimanan ti pampanunutan. Katay ta ti kason ko. Naimbag lakit din, tapi nalubusan na ta ni Papang Arimwar. Awan mat ngamin tinas ka na pagdanagan na. Ta sigurado nga awan mat idagas ang mapasamag kada ta. Monica, Kan may isa, ijay mo't simbahan ti papananta, Yaya Ising. sa bagay matkit di Anya nga tatimako na ni Padre Simon, gapo iti napasamak. Diya ka mo, Yaya. Nga masigurado, maladingitan day jay, gapo itikas diyan napasamag iti rabi eh. Nang runa kat adda na ibis abiyag ko Ay una yan. Nagunag-unay day tasan na ay muabalasang ko. Apa yun? Aawan niya, Yaya Ising. Adda lang amin nalagip ko. Adda ka din impormasyon na naduktalan nyo. Negative pa lang, Chief. Nang runa kit awan pa lang ti pagilasinan. No asino dagiti napapatay. Ay, Ngam saan kami ngagsarsar dang, Chief? nasayat no kasta. Awan gayam. Jay lalaki a suspek iti pan nakapabetak ti may sa alugan iti garahe da mayora. Anya ti damag. Kas iti sigod, Chief. Di pa ilaan mo tikin na si asino na. Ngamkit di. Atapon nagiti kakaduang investigador. Aday di alalaki, kat isumot lang ti nakita ni Monica. Asimrag iti arubayan ti balayda. Sana ron ba nga mabaybayan ti may papan iti dayjay? P.O. Mendez. Iso nga isa miratay ulat ta nga si Kaswen, ti may papan iti dayjay akaso. Kinapudno na, Monica. Nakasaritak ti sumagmamano ka dagiti umili dito San Bartolome. Ket talaga madanagan damat iti mapaspasamak dito Padre Simon, Adapay dagiti nagkuna ano addagon daway da apumanaw dito Kasayatan la kanon apumanaw da. Tapno sigurado ti karadkad ti pamilyada. unay matngaminan. Saanan akas iti sigod ti San Bartolome. Idi, awan na pulos ti paggat ditoy. Uray pa'y anya nga oras iti rabiik at mabalinti agdakiwas. Gaputa talaga anatalgad. Ngamita, uray tenggat aldaw. Agraira ti kinadakas. Kat dayta tinakaam-amak. Sana may libak amay sa tinabayag akaawan ti padi dito No apay napasamak ti kasta, Monica. Isungay tatanda akon dito Ikagumak nga isubli ti pamati dagiti tao iti Diyos. Naggapo kayo gayam iti simbaan. Wen, Ma'am Chuna. Ma'am Chuna, adda ka di parikaw. Awan mo't ket di ising. Pampanunutak lang amin no rumwarak pa'y, wano saanan. No iti panagriknayaw ket maday sinyura. Saan kayon arumwar? Kasayaatan no aginana kayo laengen. Ngam, ada obligasyon ko anas kan atrabaho para kadagiti umili. Ma'am, Iso asan arumbang abaybay ak ti trabaho. Nang runa iti daytoy akanito. Tikuntak ko tumaw-awan. Naamuan na lagi din tinapasamak. Apan nakakumpiskar dagiti droga. Ken pan nakaisagmak dagiti tao na. Sumbatak man lahengen. Hello? Aguray ka? Aguray ka? Saan ka kumagagpungtot? Saan asak ti kaungat mo? Gapoy tinapasamak. Naira na laing ang nasiglat na giti tao. Isungawan tinasagmak kadakwada idinapasamak ti enkwentro. Tinasaya at agsarak talaingan. Iti kasta, makapagsarita ta anaimbang. imo na arimwar ni mamam. Kalpasan na si Maruno da Bugi kun Sir Leon. Ay, Amam,
No jak la makit-kita ti mobil dagiti pulis a nakaistambay iti asideg ti balayo. Agdandanag ako mamanan. Saan ka ang mababalaw no kastaman ti marikrik na miyaya? Amok nga minuan niya ti makagapo. Balasang ko. Ngamsapay la kumatawan ti dakes ang mapasamak. Akas iti pagamam ka miyaya. Nangruna kat datalaang ti adda ita di ti balay. Daytang arut kat. Iso dayta ti pagdanagag. Jak ninamnaman da ito'y ayo umay mo, Mayora. Itay pa'y ko mga umayak. Ngam nagdwa-dwa ak ngamin, hepe. Anya? Napanunod ko nga amangan no saan pa'y arumbang asitaran ka. Mawatak matkit dino bilang laeng, Mayora. Amok no anya ti makagapo. Anya tinapasamak, hepe. Nakawatak ititip nga dagsang pet a droga, Mayora. Iso asin naganaan mi. Ket dayjay, saan kami matanapaay? Hepe, Narecover mi dagiti droga. Ken ada napatay mi atalo a pusher iti napasamak nga enkwentro. namuak nga adamat na sugatan na pulis mo, hepe. Jak ilibak dayta, Mayora. Ngam nasayat itanti kasasaad na. Good. Ita, kayat ko adung ngagkaan na imbag, iti ibagakken ka, hepe. Ah, Kat kayat ko nga agtungpal ka kanya. Tapno nasayaat ka. Anya ti kayat asawen ni Mayora Rugante. Gagayem di uliwayan na denggen, tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotaso. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.